Ani khasukni pholani bwsarok, tini ang tangwi jani o hayungo achai phai torwi logwi tabuksak jorani o hayungno experience kisa wngmani twi tei manmani kokno twi sana muchungkha. A kokno wngkha omo hai se, chwraini simi siklasak kubuino tongthok chathokno kwbangkuk. Tamni hwnkhe ma babuni mairango tei sak saichungba abo butterfly haino tei khumni bongrai haino. Tei mungsaswk mankhe tei charwi mankhe khapango peacock hai khe se proud feel wngmarokno ang tabuk se naiba. Tai thangsa lama twi, tai twngsa lama twi aborokno kaham khe muitu mansugwi siniwi nai mankha. Tei tangsa kaisani kokno wngkha omo se, aborok nukhung khaui bwsa bwtwi palaiwi borokno porirwi chakri bakri any work engage khlairwi ekdum pailaiya saki pailaiya. Jwngjalni sakao jwngjal twi khe sal gorop goropma tei pasa pasamarokno nuk nukmani. Tei kaisa tabuk ani uansukma kotor khe omo hai se, omo haio se phai sokpaikha, omono ani philosophy ni kok. O swngchar aswk khe naithok, aswk khe se kaham ma naikhe kubuino omono yakarwi thangna se muchungya. O, hai phano omo to belai sure khe naisingjak ani tei chini jotono, ihi, ma se ma thangnai tei tamo se khlainani. Ani final uansukmani kokrok khe omorok se. Ani philosophy bo omono sana muchungmani. O hayung ba goirang kuthuk kuthukma tei hatai kuchuk kuchukma kirima singcha haino. Tamni hinkhe sakni nokni bo, kamini bo, kiching halok bo, bisi bisi, tep tep, lama kolokma twi himwi thangbaio. Naharwi bo nuhurliya, naisingwi bo tei kiphilwi phailiya. Ahai khe tabuk ang bai baksa nwngbo kisa uansugwi naila. Ani o half century paijak lama, lai thangjak lama, tamo nuk phung aikheno tamo khnakuk hwnmale choba nanglai tongkha phung, Bangla podrepod wngkha phung, kharlaikha phung, bwtharlaikha phung, chalaikha phung, thwilaikha phung, wnglaikha phung, dhormo twi nanglaikha phung, denomination twi evil samung tangjakkha phung, fraud eba bandijakkha phung, dirty politics thwngjakkha phung, omo hairok, omorok naikhe goirang kuthuk hai tei hatai thwlwngma kirima singcha haino kirima singchao o kokrok nono ang uansugwi tini norokno o kokno tuno. Nini bo jora phainai, tamkhe kisa o kokno kaham khe uansugwi naila. Phiyaba beser twi ani kha srangwi phola twi himwi tongmani kok khe omo se, tei kha srangma kok khe omo se, tei nono kha bacharwma kok khe omo se, muitu khlai di tei sai man di. Our God's control everything and He takes care of all of us. Kok kwchang tei kha kwchangnai, kha kwchangma khe omo se. Ani pholani bwsarok, o swngcharno kaham khe sininai khlai di, siniwi nana khlai di, saimana khlai di. Tai lama koroyawi phola twino himlai tonglaibai di. Ani kok kisa kwcharma khe norokno omo se. God bless you all. Blessings.